Les Skylanders de l'air sont plus forts ici. On pousse en avant! Je sais pas pour toi, mais j'en ai assez des boulets de canon. Les Skylanders. Hurrah pour le Skylander! On croise les doigts et on se prépare à sauter dans le canon. Les Sensei sont plus forts ici. Attirer pour mieux attaquer. Les points sur les i! La densité magnétique est un champ vectoriel. Seul un Sensei peut utiliser le gong de guerre.
Les Skylander Tech sont plus forts ici. Tu as réussi. Et je pense que tu as... La densité du flux magnétique est un champ vectoriel. Les Imaginators sont plus forts ici. La densité du flux magnétique est un champ vectoriel. Aveuglante lumière. Les points sur les i. Ah oui! L'appel de la nature. Sauvagement laineux.
Voyons. Tu vois. Eh oui. Heureusement que tu n'es pas un imaginateur. Oups, j'en ai trop vu. Pour la nuée. Attends pas tout ça. Je règne en maître. Je croyais t'avoir dit de ne pas frapper mes double-landers. Oui. Mais tu vas perdre, oui. Attends pas tout cas, Bazooka. Il lui a arraché une partie. Non. Je ne comprends pas ce qui ne va pas avec ces Doomlanders. Le 4... Oh, tu vas avoir des ennuis. Je veux des explosions, Bazooka. Et des gros sacs. Gros sacs. Parfait. Dans les dents. À genoux devant votre règle. Eh oui. C'est pour toi. C'est de l'or. J'en ai plus que marre de devoir gagner, Highlander. Non, ce Doomlander n'est clairement pas à la hauteur. Alors je... Oh oui. Oh, j'adore le son des canons. C'est pour toi. Hop, d'artillerie. Oh. Je croyais t'avoir dit de ne pas frapper mes Doomlanders. C'est de l'or. Hop, d'artillerie. C'est pour toi. Attends pas tout cas, Baxter. Doomlander vaincu. Ah, quelle misère! Mais plus pour longtemps, car dès que j'aurai mis la main sur le casque de sagesse ultime, mes Doomlanders seront inarrêtables! Pièce d'ensemble trouvée. Les Skylanders des morts-vivants sont plus forts ici.
Les Skylanders des Ténèbres sont plus forts ici. Défi de glisse. Oui. Eh oui! Et où est ce fichu casque? À genoux devant votre reine! Génial! Petit casque! Wiki! Petit casque de sagesse ultime! Petit, viens voir Chaos!
moins ce monstre marin a peut-être fini par dévorer cet idiot de Skylander. Si je ne trouve pas vite le casque de sagesse ultime, je vais hurler. Voilà le casque de sagesse ultime. Merci de m'avoir mené jusqu'à lui, imbécile. Je peux désormais créer les Doomlanders les plus géniaux de l'univers et détruire enfin tous les Skylanders. Ça t'inquiète? C'est dommage. Génial!
semble terminé. Niveau terminé.